advice or any advice, mga habot sa isipan, may kasimbagan, sagot ka dyan, sagot ka dyan. Mga kantabay, marhay na aga po sa inyong gabos. Ini po si Abogado Juan, Attorney John Bongat. Makakaibanan nito sa laog nin sarong oras, alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Dito po sa 95.1 Home Radio, as in 97.5 OK, Bangon OK FM. Live na live po kita sa Abogado Juan at your service Facebook page with late upload sa Abogado Juan channel. As in, happy listening po sa kabos, happy watching, paki-share man po, paki-like, as in, subscribe sa YouTube, kasatuya pong channel. Araw po nindo, ngunyan na bulan ng Marso, hindi po saro sa pinaka-importanting panahon o bulan kan taon, ninhulita ang pigaapod ng ilaw ng tahanan, bayani ng bayan, ang mga kababaihan, ipo ni ang bulan na pigseselebrar ta ang sa indang, kung sa Tagalog, kadakilaan. Ano po? So, makakaiba na ito po, araatyan ang mga magkapira, mga kababaihan na nagsisabing inspirasyon. Bako lang po sa kapwa ninda mga kababaihan, kundi sa pagprotehir kan pigaapod na God or Gender and Development. Sa segment po kan One in Action, makakaibanan ta po. Babalikan ta ang mga discussions ta with Honorable Judge Lucy Torres Clasio, sa pong Family Court Judge sa Banwaaning Pili, Camarines Sur Regional Trial Court, asin po si Ma'am Gail Abonal, sa pong psychologist. So, sa segment man po kang one-on-one, makikipaghampangan po kita sa saro sa mga very active na mga kababaihan dito po sa siyudad ni Naga. No less than the President of the Naga City Council for Women, Ma'am Marivic Vargas Balance. Kaya, di po magbutas, araatyan, abangan po nindo ang sa tuyang mga makakaulay. Mabwelta po ang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. Abogado Juan at your service. Ka po, ma'am, or may ago? Single. Breadwinner ka po ang family nindo? Somewhat. Pero day man. May mama man ako sa may papa. Pero may business. Naghahanap buhay. May aki po. Tigwa. Sisay po ang nangawalat sa aki. Si mama. Patindahan. Tinutugutan man po kamukhang
parents po nindo na maghali, maghanap buhay. Iyo, takay po niya sa boiler na may COVID, kay po magkayo. Ano po preferred nindo? Maging stay-at-home mom or working mom? Working mom. Sana po. Nagdakula ako na independent. Itong gabos na kay puwan ko, ako ang nagpo-provide. Kaya kung nagkaiba man ako ng aki, gusto ko man na ako naman na ma-provide para sa mga aki ko. Saka din talaga ako nag-aasa sa mga aki. May na-experience na po kamong gender discrimination sa buhay nindo? So for day man, takang high school kaya nagkaiba man akong gender crisis. Pero dahil ko man na feel na na-discriminate kami kadto. Dati man ako naging blessed, pero dahil man ako na-discriminate. So, Mga kantabay, duweta po kita sa programang Abogado Juan at your service. Kaya ba na po rin siyempre si Abogado Juan, Attorney John Bongat. As in, yaano po kita sa segment kan Juan in Action. Kaya makakaibanan ta po, arachan, babalikan ta ang sa tuyang pakikipag-ulay sa duwang mga matitibay na mga kababaihan na nagsiserbi man na inspirasyon sa tuya pong sosyedad. Ang saro po, sarong huwes, sarong family court judge, si Honorable Judge Lucy Torres Clasio. Asin po ang sarong guest naman na kaibanan po sa Uray-Ulay, iyo po si Ma'am Gail Abonal Gomez, saro pong matibay na psychologist. Dalanon ta po ang One in Action. Sa saindong kamautan, tangarig masimbaganan sa indong kahaputan, matuyog, madangog, asin mataonin kasimbagan, si Abogado Juan sa Juan in Action. Ang definition mo kang violence under Republic Act 9262, it encompasses different kinds of violence, not only physical. From a psychological perspective po, iuman din, follow me man po so definition, ano kang violence, na it's any act committed against a woman or an individual na nagkukos sa iya ng psychological, social, emotional, economic, no, detriment, no, lalo na sa iyang health. And iniyo naglalast po ang effect, no. It's not just for the short time, pero for the long term, no, namamatian po kang si victim or si biktima mismo sa epekto ka iyan. Okay, under the Anti-Violence Against Women and Children Act, ang violence is sarong akto na ginibo pig-commit sa sarong babae o sa iyang aki na nagresulta sa pangungulog. Ang pangungulog na iyan pwedeng physical, bodily harm, bodily abuse, pwedeng sexual abuse or sexual suffering, pwede iyan na psychological o emotional. Di ka man nga ni kinukulugan physically, pero itong mga tinataram si mga ginigibo nakakaapekto sa imong emotional state, or kaya itong daipag tao sa imo kang maninigong suporta, iyan ang pigaapod tang economic abuse. So iyan ang mga definition under the anti-VAUSI kung ano ang nagko-constitute ng violence. Okay. Talo ta kaipuan pang igwang magkaigwan nin arog kaning lay 9262 Republic Act. Naigwa naman kitang mga existido mga provisiones kang revised penal code on abuse. Ma'am Gail, from the standpoint of psychology, talo ta kaipuan. Base sa tuyang karanasan sa mga kliyente, mas nadidetalye sa epekto sa inda psychologically, no, kapag ginamit ta itong definition kang VAUSI. Mas nilalaog ta so karanasan kang tao. Dai lang siya very legalistic so approach niya sa paghiling. Naglalaog po so
piglalog ta sa inner world, no, nagpe-penetrate ta na up to the minutest detail ito sa iyang so epekto kang sige nibo sa iya. And kami man po sa perspective ni dai lang kami nagtatabang duman sa biktima. Importante din sa muya, no, na holistic so approach pati po actually so dynamics kang perpetrator hinihiling mi din so pag-arog ka iya ng ang perspective ta. Judge Lucy, ano ang mga pwedeng gibuhon kan sarong nabibiktima under Republic Act 9262? Okay. Ang sarong biktima, pwedeng siya mismo ang mag-file kang kaso or pwede man ang sa iyang mga partidaryo, si sa iyang magurang o kaya mga auntie, uncle, si sa iyang mga aki, pwedeng iyo ang mag-file. Pwede man na ang pulis, pwedeng ang Women and Children's Desk na officer. Pwede ang concerned citizen na naka-witness kang pangyayaring byolensya. So, day kaipuhan na mag-uyon ito mismong biktima? Day kaipuhanan. Okay. Basta igwang mag-file, tapos perminang i-entertain iyan kang korte. Kung habo man na mag-file tulos, po pwedeng magdulok sa barangay, maghagad ning barangay protection order. Ma'am Gail, pagsiring na sitwasyon, yaon na sa korte, what is the role of the psychologist? Are you summoned as one of the witnesses? Yes po. Pigre-require po na mag-undergo sila ng psychological evaluation. So, ano po yan? Series of sessions with a petitioner. So, igwa po yan testing, no? Nagtatao kaming psychological tests, kakaigwa pong clinical interviews, nag-i-interview man po kami ng mga witness along the line of ano so nahiling niyang epekto duman sa petitioner. So how can the court really make sure na talagang si respondent, ito may kagibo kang pag-aabuso, igwa man psychological condition na dapat mapatunayan sa korte? May establish mo man po duman sa circumstances na nasasabihon kang si victim. Naiabot ko po yan na Ma'am Gail sa mga petition for declaration of nullity of yes. marriages. The perpetrator is the one who should be medically and psychiatrically or psychologically proven to be incurable ang sa iyang estado. Kaya nga ni dapat itong reconcilable na ang sa indang differences. Sabi nga ni kan Supreme Court sa existing jurisprudence on psychological incapacity, kaipuan po gravity kang psychological state and of course the medical proof. How do you prove the medical condition of the perpetrator of the abuses? For example, under Article 36 of the Family Code, psychological incapacity. Okay. Igwa kayang jurisprudence na pigasabi ang Supreme Court, nakaipuhanan igwa man giraray ni mental na root cause. Gusto sabihin, may mental disorder, may igwa ning root cause man giraray, iyang psychological incapacity. So, iyang mental na root cause na yan, dapat maipahiling iyan kang petitioner na igwa talaga ng physical manifestations. Bako lang yan sa wrong act, kundi series of acts iyan. And mas nalilinawan iyan kung igwaning psychiatrist na ma-diagnose duman sa petitioner or duman sa respondent na talagang igwaning psychological incapacity. But can you order the respondent to submit himself to psychiatric or psychological evaluation? Pwede. The ground would be focused on the emotional condition of the victim. Yes. But how can we prove that the perpetrator, ito pong agom na nangaabuso, na nagresulta nga ni pwede magresulta sa psychological, pag-abot ng psychological incapacity,
na talagang medically proven ang sa iyang psychiatric condition. Okay. Under the VAUSI kasi, ang respondent, pwede siyang orderan kang court na mag-undergo ng counseling, pwede siyang i-obliga kang court na mag-undergo ng psychological na testing, kung ano man itong nahihiling kang korte, nakaipuhanan kadtong respondent. So para kasi ang presumption is that itong violence is likely to be the result of alcoholism, drug abuse, itong sa iyang cruelty talaga. So perming igwainining underlying cause. So iyan ang pwedeng i-refer kang court sa mga psychiatrists, sa mga psychologists para i-treat. Because ang satuyang declaration of policy is the harmony of the family. So kung kaya pang magbago ang ugali, magbago ang sarong tao, gigibuhon ta yan. Even if medyo kung sindang duwa mismo, daina magkaigwaning maray na pag-iiribanan. But we would still like to rehabilitate the person. Haloy na sindang nagsasakit, kan sa indang sitwasyon. What prompted them to seek the assistance of the police or of the barangay and later on of the court? Iba-iba po, attorney. And even bantay pamilya. Opo. Igwang iba dyan, fresh pa ang wounds ninda. Igwa man iba na after such a long time, saka lang sinda file ning kaso, ma-complain, and then ma-undergo po ning interventions. Paano po? Oo. Why does it take them too long to suffer and then later on, at the end of the day, ma-complain man ako? Oo. Base po sa research din, and base na din po sa sadiring practice na nahihiling taman sa mga clients ang effect po kaya kaining abuse, violence sa sarong babae, for that matter, na wawara po sa sense of self niya, nagiging very weak siya in such a way na High degree of dependence. iyo po, cognitively, dai makaisip tultul, ang memory, ang attention span na apektuhan. So from the psychological perspective, paano nangyayari yan? Iyo po ang effect po talaga kang ang dynamics po Is kang it a abuse. normal behavior? If you are subjected to repeated physical and even economic or psychological and emotional abuse? Dai po, of course, dai siya normal. Pero igwa po kayang mga cases kita ning mga kababaihan na nagdakula din sa harong na normal ang Domesticated. pang-aabuso. So, sindahuna So they ninda, sumbong sa mga magulang ninda. huna po Pigsa sa diri ninda ang normal yon. Huna In the ninda. hope that the husband may change, Iba pang kaso po iyan. Iba pa okay. pong kaso iyan. So iba talagang huna ninda pag nag-agum ka, nagkukurulugan na ang pag-iiwal nagkukul. Igwa pong araw kaya na So bako po yan normal Igo po kitang anti-VAUSI law. So ngunya bigor layan ta ang yan repeated physical violence sa satuyang mga kababaihan pati na ang mga aki violence is happening within the homes. Worldwide, bako lang sa third world countries, even in first world countries. Is there something that the government can do in terms of not only policy, tagol pinakitang lay, in terms of education, para mabago ang siring na kultura kan pangungulog, asing pang-aabuso kan mga kalalakihan sa agom o kasaruan, pati sa iyang o sa indang mga aki. Ano ang suggestion mo po, Judge Lucy Torres Clasio? Kaipuanan kaya talaga magkaigwaning awareness ang mga tao, lalo na ang mga yaon sa mga pera-perang lugar. Kasi sa ang yaon sa syudad, halos aram ninda yan, naiintindihan ninda yan. Pero itong mga yaon sa mga lugar na dai masyadong uso, ang nagrereklamo na ang para sa inda, tiuson mo yan, araw talaga kayan ang aaguman, talagang may kukulugan ka, tiuson mo na sana. Para sa in the way of life iyan. Because normally, sa mga pamilyang arog ka iyan, saro lang ang nagtatrabaho. Tapos po, Judge, ikaw bagang sala na notion, there's a wrong notion na nagkukurulugan na sa laog kang harong, tapos
daw nga rin si Biena na nakakaaram na o si tunay na magurang katong pigkukulugan, kung minsan ang si pigsasabi, ano yan, problema ning mag-agom. Di kami pwede makiaram dyan. Tama po yan, Judge. Sabi mo kasabago, dahil. It's not, because it's a public crime. It is a public crime. It is ang biyolensya po sa laog kang harong, sa sarong babae, mag-agum man sinda, o kadate niya, o karelasyon niya, dati niyang agum, dati niyang kadate, dati niyang karelasyon, o sa aki, kaini yung babae, either common child niya, o nindang duwa, or aki mismo kang babae, o dawa nga ni bako niyang aki, pero iyaon sa pangangataman niya, itong aki, pwedeng mag-file ning kaso, dahil po pwede iyan na kulugan. Ibang, igwa kaya kita ning salang notion na pagdidisiplina ngaya. Dahil agum ta ka, magsunod ka sako. O dahil aki ta ka, magsunod ka sako. Kung ano ang gusto ko, iyong masusunod. Pag dahil mo ako pigsunod, kukulugan ta ka. So pag-arog ka iyan sa mag-agum, nababago ang dynamics kang pag-iibanan kang mag-agum. Siyempre, ang mag-agum dapat tataong magpatinao-tauhan. Okay. Pero kung ang saro pero minangyaon sa taas because igwaning threat na kukulugan siya o aabusuhon siya o i-deprive siya ng certain things, ining saro pero minang pakumbaba. So nawawara itong dapat na pagtatarao-tauhan ninda. Ano upod ken ibanan na maray. Dr. Gil sa psychology? Ito bagang namamanipulate na kang agom na lalaki ang submissive behavior kang agom na babae. Ano upod ken sa psychology? Oo. Pag naglaog na po kaya duman sa post-traumatic stress disorder symptoms, nagkakaigwa na sinda kang inaapod na psychological paralysis. Very common po itong term, learned helplessness. So, gano'n na nat-tweak sa mind na pigsasabihan siya na maluya ka, di mo kaya maglaban. And it becomes a way of life. Yes. Kung baga naging new normal sa ilang pamilya. Oo. But the problem is, it is in the presence, the violence is happening in the presence of the children. So, dakulaon na emotional stress sa indang mga aki. Double jeopardy daw kung may vowsy na, tapos fa-filean mo pa ni ibang applicable provisions under the revised penal code. Daiman. Mayong double jeopardy yan because ibang law. Iba ang provisions kang revised penal code, iba ang provision kang anti-vowsy, which is a special law. Kung itong pangungulog, okay, pag igwaning pangungulog, kunyari, pwede mong kasuhan ng physical injuries under the revised penal code or pwede mong kasuhan under the anti-vowsy. That's or. Oo, or pwede mong kasuhan under the anti-vowsy. Pag because simpleng mas may physical teeth. injuries kaya, mas mababa ang penalidad. Okay, so so igwaning mas may teeth. Mas matindi. Mas matindi Okay, pag igwaning anti-vowsy. So it's a choice. Yes. So they pwedeng maging duwa sa magkakaibang Kung based on the same na act ha. based on the same. Okay. Ang punto po ni judge, every act is a crime itself. Yes. So for the first act pwedeng vowsy, for the second act pwedeng physical injuries under the revised penal code and so on and so forth. Balikan talaga itong data na simbag kasubagong kaputa, itong double jeopardy na nasimbag na. Pero itong may kasunduan kung saan mayan, sa barangay o sa atubangan kang pulis, siguro nagreklamo. Ano yan? Is it enforceable before the courts of law? Ang maluwas kay akaiyan, igwasinda ning naging mediation sa barangay. May barangay mediation or barangay conciliation. Of course, katarungan pang barangay will apply. Yes, nakatarungan pang barangay. Oo. For certain small misunderstandings or crimes. Oo, but not for violence. Pwedeng magkaigwaning kasunduan na di mo na ko pagkulugan because that is not that cannot be compromised. Ang physical injuries iyan po pwedeng i-compromise because it's a public crime. Nakafocus sa pauro-utrong pangungulog, whether it be physical violence or psychological, emotional or economic deprivation or violence. Pero ang pagsakit, ipaparatios, ikaw kitang pigapod na battered wife o women syndrome. Pwedeng
ma-explicar ta po tabi Judge Lucy Torres Clasio kung ano ang pigapod na battered women syndrome. Okay. Ang battered women syndrome kasi, over time, itong mga pangungulog, physical man, emotional, psychological, o ining pag-deprive ning economic sustenance para sa pamilya, sa agom, nagkakaigwa ning epekto sa mga aki. So pati sa agom. So ang nangyayari is igwaning violence, and over time si babae ang ginigibo niya pagpuon, nagkakaigwaning sige na pagbibigyan ko ining agom ko, masunod na lang ako para mayong ribok, para gibuhon man giraray niya kung itong dapat niyang gibuhon. So maabot duman sa panahon na itong lalaki kinukulugan na siya. Pag kinukulugan na siya, ang nagluluwas, si babae, pigtitios na lang niya. Hanggang sa itong pagtios na to, nawawara na sa iyang dignidad. Ang namamatay niya na sana itong pirming kulugbuot, pero diin niya na iluluwas, takot siya na baka pagparakulugan siya lalo kang agom. So pag arog na kayan ang nangyari, napapano man ang babae. Pag napano na si babae, uto na itong pagngayo-ngayo sa iya kadtong lalaki. So tulong phases iyan na pigaapod sa satuyang lay. Mapon na itong pagngayo-ngayo, sige na, di ko man tinutuyo, nakainom lang kaya ako, o kaya mainit lang sa pamayo ko. So yaon naman ang pangayo-ngayo na ito. Hanggang sa utro na naman, igwa na naman mangyayari, arog na naman kadto. Kukulugan na naman, nangangayo-ngayoon, kukulugan, nangangayo-ngayoon. So iyan ang kumbaga nangyayari yan over the course of a long period of time. Na pag na kinaya kadtong babae, nagkakaigwa siya ngunyan ning certain dependence, certain na mindset na nagre-result sa paralysis, emotional paralysis, itong psychological paralysis na inaapod. So, klarado, pag sinabi tang battered women syndrome, ito talagang 3 phases, And do you have to prove that before the court? Yes. So, absent any of those phases, di siya ma-resulta sa battered women? Di siya i-consider kang court na battered women syndrome as a defense. Kasi defense ang battered women syndrome. So, pag sinabi po kaya defense, mga tugang, mayong criminal or even civil? No, criminal liability. Criminal lang. No, criminal and civil liability. Civil liability. So, dawa po, ginadan ka itong babae, ay itong agom niyang lalaki, dahil siya pwedeng mapreso, itong babae. Exempt siya from criminal and even civil liability. Can you explain any decided case regarding battered women syndrome? Okay, ang battered women syndrome kasi na-institutionalize duman sa People versus Marivic Canosa na case. That is a 2004 na ruling. Which at that time, dai pa na-enact kang Congress ang anti-VAUSI, which took effect 2004, which took effect in March of 2004. So a matter of 2 months. So siginibok kang Congress, pig-incorporate ninda itong ruling duman sa kasong ito duman sa anti-VAUSI. Kaya yaon na sa LOTA, bako ilang siyang jurisprudence, kundi yaon mismo sa LETA, ang battered women syndrome. Because itong kay Marivic Canosa na case, si babae, 8 months pregnant siya, over the years, pigpaprakulugan siya kang agom niya. So at that time, 8 months pregnant siya, pigkulugan siya kang sa iyang agom, kinuha siya, pigkaputan siya by the hair, pigdrag siya papunta duman sa cabinet na yaon duman nakasaray itong badil. So pinungka si payo niya, kung ano mga ginibo sa iya. Si lalaki nagadan. Pero after, so nakaturog itong lalaki, garo nakainom ata or itong lalaki. So nakaturog siya. Ang sabi kang Supreme Court, mayo na si unlawful aggression. Diba? Mayo na si unlawful aggression. So, di siya malawag sa self-defense. So, di malawag sa self-defense. So, it was at that point na turog na si agom niya na napano na ini yung babae. Siyempre, bados siya, pwede si buhay niya, saka si buhay kang sa iyang unborn child na yaon duman sa peligro. So, habo niya ng
may mangyari pa sa inda. Dinistrongkar niya itong cabinet, kinuha niya si Badil, binadil niya si Agumya. Okay, Habang and turong what is the si ruling of the lalaki. Supreme Court? O sabi kang Supreme Court, bako nga ining self-defense because igwang appreciable time between the unlawful aggression and itong pagbabadil. So tapos na nangyari na tapos na itong unlawful aggression, mayo na ning danger sa iya. Itong ngayang igwaning battered woman syndrome ining babae. So pig-consider ninda to na mitigating circumstance. Although convicted pa man giraray duman si babae, pig-consider ninda na mitigating circumstance So itong if that battered woman particular syndrome. case were decided after the effectivity of anti-vowsy law, what She would have been the acquitted. decision? She would have been acquitted because there was no crime. Because under of the express provision of the anti-vowsy Yes. law, 9262, na ang battered women syndrome as a defense exempts Yes. the woman from any criminal and civil Considered siyang justifying liability. circumstance. Okay. So, malinaw po yan. In fact, igwa pa tabi na sitwasyon kadto na bakong day ginadan pero pinutulan ning sex organ ito pong lalaki. Would that fall under battered women syndrome? Depende pa man giraray sa circumstances iyan. Okay. Kasi ang battered Ang woman bawa, syndrome, nag-comply naman sa 3 phases of suffering. I believe so, yes. Okay. Kasi kaipuanan mag-igwa kadtong 3 phases na ito para ma-determine na igwa siya ng battered woman syndrome para ma-justify itong ginibo niya. Ma'am Gail, in existing literature on psychology, paano nagigibo yan kang babae? Ang satuyang emotion sa tuyang field sa science na iniyo, nagpa-pile up man po siya. So kapag na-release sa negative emotion, so iyo po yan, that it has actually led to aggression. And the mere fact na siya mismo kinukulgan, nagbi-build up naman po so aggression sa iya. Ang aggression level naman po kang si babae, also depends on the severity of the abuses na sa iyang pig-atubang, so frequency, so iyan po nakaka-apekto. Tapos ngunyan po sa tuyang cases na inaatubang pig-handle, pati po sa literature, kapag ang aki inaapektohan na, igwa po kitang cases na pinupulgan man ng mga aki, mamolest, pig-abuse kang sa diring ang mga aki. Pag iyon na po yan, attorney ang nasa sitwasyon, napipilitan na po sinda na mag-action na, i-terminate na si abuse. Sa saindong kamautan, tangarig masimbaganan sa indong kahaputan, matuyog, madangog, asin mataunin kasimbagan, si Abogado Juan sa Juan in Action! Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. So, ma'am, may agum po ka mo or single po ka? Married with 4 daughters, children. Naging working mom naman po ka mo. Yes, I am connected with the Public Attorney's Office at Naga City District Office. I'll never dream to become a housewife.
pakikipag-ulay, pakikihampang, pakikihumapot ni Abogado Juan sa Juan on One. Padagos po kita mga tugang sa programang Abogado Juan at your service. Kaibanan po ang sa indong lingkod, Abogado Juan, Attorney John Bongat. Asin sa punto pong ini, digdi na po kita sa one-on-one. Digdi po sa segment na ini, makakaulay ta po ang sarong aktibong solo parent. Siya po ang presidente kan Naga City Council for Women, as in head kan Office of Student Affairs and focal person on Gender and Development, kansaro po sa mga dakulang koleyo, digdi po sa Ciudad de Naga, ang Naga College Foundation. Siya man po ang private sector geographic representative sa Regional Development Council, digdi po sa tuyang rayon, mga kababaihan. Uya po ang sakuyang pakikipag one-on-one, Ma'am Marivic Vargas Balance. Ma'am Marivic, welcome po sa Abogado Juan at your service. Asin maray na aga po sa imo. Maray na aga man po, Abogado Juan. Dako lang pasasalamat dahil na imbitaran mo po ako sa imong programa na kadako nag-aabang maski nga ni ako pag may bakanting oras pag sa Sabado talagang nagsusubaybay ako kasi kadako nakakapurot ning adal sa mga programa mo po. So maray na aga po sa mga listeners, sa mga nagdadalan sa Abogado Juan na online live online streaming. Salamat na maray po ma'am sa pagpaonra digdi po sa tuyang programa Abogado Juan at your service. Kay banan po nindo ako mismo si Abogado Juan, Attorney John Bongat. As in pinagmaray mi po ma'am na ika mismo ang makaulay. Anin hulita ika po ang presidente kan Naga City Council for Women, representing the academe sector. Ano po? Saro sa mga subsectors kang Naga City Council for Women. Pwede pong maaraman kung ano man ang naging agi-agi mo pon kan naging presidente ka kang Naga City Council for Women. Makulor ang agi-agi. Aram ka man po, Naga City Council for Women is very active na organization kasi ini pong Naga City Council for Women is a tripartite partnership. Gusto sabihin po, itong mga general services kang LGU Naga, may mga representative, and then ang NGO at asin ang mga people's organization na ng kababaihan sa barangay. So magayon po kasi po kang naging ako presidente, nagkaigwa ni mga evolution of programs, yung mga ano pa improve yung mga lalo na po dahil pandemic ngunyan. So pinagmamawot mi po na dawa may pandemic na nakakataoning services, and then ang council in general, ang lalo na ang executive ng Naga City Council for Women, permi man pong nag-uurulay para ano ang kaipuhan na may para sa Naga City Council for Women na program. Gusto ko lang pong i-share sa Gabos na ang Naga City Council for Women as a council, ini po itong grupo na nagre-recommend ng mga policies, ng mga ordinances para sa mga pagproteksyon sa mga kababaihan kang syudad ng Naga. So mayo po siyang ang mga programs niya po geared towards the implementation katong mga member agrupations po. But the council itself, nakikipagtabangan duman sa muya po niya na vice chairperson na sangguniang panlunsod counterpart is Councilor Attorney Miles Requid po. Siya ang nagsangli kay Vice Mayor Nene po kasi kadto si Vice Mayor Nene po nagkakapot. And of course, nakabase man yan sa sarong ordinansa ito Naga City Code kan 2002 or 2003? 2002. Ano po, during my first term as councilor, Garoto, naipasar po yan, Naga City Women's Code. As in, syempre, bago pa yan, poon pa po kang panahon ni
Secretary and Mayor Jess Robredo, talagang aktibo ng maray ang mga kababaihan po hindi sa siyudad ni Naga na naging pangarugan man kan iba pa mga gobyerno lokal sa interong Pilipinas o maging sa interong Kinaban. So, congratulations Ma'am Marivic Balance sa imo pong day sawang pagsuporta as in pagtaguyod kan mga derechos kan mga kababaihan as in gabos sa mga advokasya para po sa pagpaurog kan mga kababaihan kan derechos nindo as in kung paano man lalo pang madangog sa governance kan gobyerno siyempre ang boses kan mga kababaihan. Ngunyan po Ma'am Marivic, aputunta ka daw ng dikit na personal na bagay. Araw ko pong solo parent ka, Isaraw ka pong... Yes. And siyempre, bistado ko si Pading Ricky, Balance, Ninolita Parario kita taga Deangdang, si Kapong Vargas, Zone 6. So, kasuarin po nga ni Ma'am, for the information of the general public, kasuarin ka nga ni po Ma'am Nabalo? Nabalo po ako kang March 17, 2015. So technically, it's 6 years. By next week, 6 years na akong single parent. My prayers po para sa Salamat. Pagiging pusog na leader kan mga kababaihan as in makusog na harigi kan mga kababaihan dito po sa tuyang syudad. Ngunyan, puon po kay do aram ko syempre darakula na si mga aki po nindo kan ika po baga nabalo paano mo pig handle ito po ang pagiging solo parent kan puntong nagumali na po si Ricky. Paano hinandle may proseso ako po may mga inagihan po ako na masakit sa buhay bilang syempre pag nagiging solo ka garo feeling mo minsan naiisip mo paano mo siya malalagpasan. Pero po ako kaya nag-shift ako ng mindset na ang gabos nagigibuhon ko para sa mga aki ko po. So kang time na gabos pa sinda si Saro na si Bunso na sa elementary, si Matuan na sa high school, ma-college pa lang. Pero ang kagayunan lang po dakulaon ang role kang family support. So bilang sa sarong naging solo sa buhay. Dakulaon ang family support saka ang mga barkada or mga kabisto na nakakaintindi sa pinag-aagihan mo. Ako po bilang salong solo parent kang nagadan si agum ko, after 2 years ako nakamati ng depression. Pero iyan po, dahil ko pinahiling alagad si mga haranis ako, iyo po ang nakarisa na nag-undergo ako ng depression. Alagad, na-overcome ko siya dahil man nasa sadiri kong desisyon na labanan ito. So, dahil ko man yan ipinahiling sa mga akik ko kung ano ang inaagihan ko dahil habo ko din sindang makamati na panluyahan sinda ning buot. So, di man po ako napasala kasi ngunyan darakula na sinda. Ang bunso ko po grade 11. Ang si only boy, parehas kang ama niya, sulong lalaki na bunso din. Sulong madara kang apelyido kang ama niya. And then, ang second daughter ko po, sa college, psychology, at ang eldest ko po is a nurse. So, na-meet mo siya sa COVID ward. So, parang nakakaugma po na naging balakid. So, inaagihan me kasi inot na intindihan po ng mga aki ko kung anong inaagihan me bilang sarong pamilya. And very supportive ang mga tugang, mga kapamilya, yan po. Paano mo Ma'am Marivic, paano mo nabangaan sa imong oras tapos ang energy mo sa pamilya, sa trabaho as head of the Office for Student Affairs of the Naga College Foundation, dangan ika pa ang School Gender Development Program Director,
apwera kan private sector geographical representative sa Regional Development Council? Actually, Mayor Jan, minsan naiisip ko po pag minsan nagre-recollect ako ng mga phases kang buhay ko. Di ko din aram kung paano ko yan nagigibo. Pero siguro, sabi ta nga ni, ang guide na pirme, ang mahal na Diyos, nagisa ko yung tabang iniyong sa kong pag-imbuelto, lalo na sa civil society organizations na ma-divert ko duman sa energy ko bilang sarong solo parent. Kasi pag igwa ka po palang inaagihan ng sarong depression, pag day mo yan na manage ng tultol, iba, negative ang magiging result. Pero po ako, sabi ko nga ni Kanso Bago, gusto ko siyang labanan, kaya nag-imbuelto ako sa mga arog kaini yung mga programa, activities, advocacy. So paano ko siya nababanga? Priority po. Nagpa-prioritize ako. Time management po, ma'am. Yeah, time management po. As in, tatao din po ako magsabing, de ko yung kaya. Ako dyan, pass ako dyan, de ako dyan pwede. So, I can also say no, and I can easily say yes kung aram ko po sa sadiri ko kaya po. Ma'am, salamat na maray po sa imong mga very inspiring na mga kasimbagan. Ngunyan, duman po kita sa definition kan gender and development. Ano po ang sa imong personal na pagkaintindi kang gender and development bilang sarong leader kan mga kababaihan hindi po sa tuyang syudad as in sa Bicolandia? Okay po. So, ngunyan po, very popular na ang gender and development. Before, ang pigpupusta, ang pigpupromota, ang a-advocate is women empowerment. Pero ngunyan po is gender and development. Gusto lang po kaining sabihon kasi ang gender and development po, saro yan na social development goal. Kung saan ang Pilipinas po, saro sa signatory kaiyan, ang gender naglalaog po yan duman sa gender equality. Gender and development is simply as equality of all genders. Gusto sabihin po, nakakapalaog na digdiyo itong mga LGBTQ sector, si lalaki, karapatan ka mga lalaki, karapatan ka mga kababaihan. Gusto sabihin, dinidefine ano ang kanya-kanyang role, gender roles ninda sa sosyedad. So iyan po ang iyan ang pigpupromote niya. Okay, Ma'am Marivic, talaga nag-elevate na ang mga kalakawan para sa gender. Dahil na lang nakafocus talaga sa mga kababaihan. Tapos sabi nga ni kang iba, pag purely women empowerment, agar na leave behind man, nawawalat ang ibang mga genders na naunambitan mo na po nga ni Ma'am. Kaya nakakaugmaman for the information of the general public that when we say gender development, it is the development of all genders. Ano po? Not necessarily focus on women. And of course, saro po sa talagang nanginginutan para po may promote ang gender development kamo po mga kababaihan. Ano po, ma'am? Okay po. Yes po. Yan. Ito pong women empowerment. Ano po ang kung pwede pong ipaintindita sa yung mga parahinan nyo, mga nagdadarala sa Facebook Live, kung ano po ang pigaapod na people empowerment po, ma'am. Ma'am Marivic Balanse. Pag sinabi po pong women empowerment, ang buot po kaning sabihon, itong kapangyarihan mo bilang kapangyarihan ko bilang sa babae. Kapangyarihan ko para magdesisyon para sa sadiri ko kung ano ang tama para sa ko. Kapangyarihan ko para magsabing habok ko kung aram ko ang sarong bagay diin nakakatabang para sa sadiri ko. So, ang women empowerment is nagtatao sa tuya ning kapangyarihan, ning power, no, na magtindog kita para sa sadirita, as in proteheran ta ang kapwata, mga kababaihan. So ang kapwata, ang kapwata gender. So gusto sabihin, tinatauan kita kayan, hinuhubog kita through the
may proseso din po kasi aram mo, Attorney John, hanggang sa ngunyan day pa po nawawala itong mga vowsy cases, may mga pasaro pa diit pa din kasi gusto sabihin they pa fully na i-imbibe or na-absorb kang kada kababaihan sa syudad ng Naga ang true meaning kang empowerment. So what are your mga advocacies as in mga lakdang? Aram ko poon pa kang very active si Vice President Lenny Robredo during that time para magkaigwa ng mga proseso na madaling dulukon kan mga kabaihan urog na po itong medyo na naapi, may domestic violence sa pigapod, aram tama baga physically ang mga kababaihan medyo dihado pag-abot baga sa pagdepensa kan sa idang sadiri sa laog kan sa indang mga harong. Nagkaigo po kamo sa paagi kang Naga City Council for Women, nag-establisher katong Barangay Councils for Women sa 27 barangay kan syudad Naga. Natawan ning kalinawan, nagkaigo kamo mga programa para po mapaintindi ang mga urog na mga kababaihan para po igwasindang madulukan tulos right in their barangay para po maprotehiran ang sindang mga derechos. Unyan, may mga TPO po baga, Temporary Protection Order, etc. Under VAUSI. Ngunyan, kumusta man po ang VAUSI cases, poon kan ini mga lockdown na ini, pioneering na pig-implementar dito po sa Syudad ng Naga. Poon pa po kang panahon ni Secretary and Mayor Jess Robredo. Okay po. So technically po, medyo nagbawas siya. During lockdown, sa report po kang PNP, sa report kang Prosecutor's Office, ang VAUSI saka ang rape cases nasa top 3. pero ang top 1 drugs during lockdown. So gusto sabihin, child abuse saka VAUSI. And then ang top 1 is the drugs. So parang ang sinasabi mingon niya na despite kang campaign, kasi continuous man po ang campaign, continuous man po ang pagcapacitate or pagpapakusog sa mga barangay council for women, mga kapitan po ini na Committee on Women, and then ang mga igwa kitang establish na violence against women and children officer, igwa itong VAUSI desk baga para po sa kaalaman kang gabos, ang Naga City po, kita lang sa Naga City na igwa kadtong best VAUSI barangay. Hindi po sarong search, pero it's a monitoring and evaluation kung paano ini-implement ka mga barangay ang VAUSI cases, paano ninda piga-handle. Hindi po pinagmamaigot kang Naga City Council for Women na ang paglibot sa mga barangay, nagpo-post sinda, garo nagpipretend sinda na biktima. Kaya magayon po ang proseso kay ini, maski pinaagi siya sa contest, pero nahihiling ta na may mga improvement talaga. And then kung ano ang mga kaipuhan na improvement, iyon man po ang ginigibo kang Naga City Council for Women para pagplanuhan kung ano pa po ang pagpapakusog na kaipuhan sa mga barangay. So imbuelto dyan ang kapitan, ang mga BCW at saka ang mga VAUSI desk officer. Para po sa information po kang Gabos, Attorney John, ngunya na pandemic, igwa kaming nasa pipeline or ongoing na ginigibong isumbong application, online app. It is an online response duman sa mga naaabuso. Parang sinasabi mi kasi na to observe health protocol and social distancing, we have to limit the face-to-face kasi nasa pandemic kita. Pero dapat ma-prevent ang mga kababaihan para magsumbong. So, igwa po ning application. So, ngunyan po, pig-finalize bigyan, and then hopefully, bago po magtapos ang Women's Month celebration sa 26,
ma-launch me and then ma-dry run me na po iyan. So gusto sabihin po, ang mga pagrespondeta sa mga VAUSI cases or mga any abuses sa women, pinagmamaigutan ta na igwa kitang ginigibo na paagi. Ini po pala na online application na ini sa panginginot po ini kang saligan. Ang saligan po kasi it's an NGO kung saan po, 'di ba, yung mga volunteer lawyers. SIDA po ang nagli-lead sa programa kang Naga City Council for Women, itong Legal Aid Services. So magayon po ining program dahil kasali ang mga partners po digdi sa mga line agencies na yaon digdi sa Naga na nagre-responde sa VAUSI. Okay po, ma'am. Medyo kaya mayo na kitang oras, kaya panghuring hapot na lang po, in a very short short answer. Ano pa po ang pwedeng gibuhon pa kang Naga City Council for Women sa panginginot po nindo bilang presidente para po lalo pang ma-improve ang services? Sabi po nga ni, may online na tool para po maka-access sa anuman na tabang, whether legal o anuman, sa Naga City Council for Women. Ano pa daw po? Ang masasabi ko lang itong continuous strengthening ng mga agrupations, at the same time capacitate, pakusugon palalo ang mga barangay council for women, as in maging updated sila kung ano man. Kasi ngunyan po, Attorney Jan, ang pagpapopularize na for God na law, itong bawal bastos law. Kasi sakop na po duman ang lalaki, saka ang LGBTQ, pag sindaman naaabuso. So bako na lang babae. Itong Safe Spaces Act, or Republic Act 11313. So pagpapakusog po kani, as in kung mag-develop pa ng mga activities and mga programs para lalong magresponde duman sa ma-eliminate, as in zero violence ang satuyang objective sa Naga City. Diyos mabalos po, Ma'am Marivic Vargas Balance. Saro pong pusog na higi kan mga kababaihan. Bako lang po di sa syudad ng Naga kundi sa enterong Kabikulan. Lugod, magpadagos po ang sa imong kusog, asin ang sa imong inspiring advocacies para po lalo pang mag-igwa kita ng genuine gender and development. Kaya panghuri pong tataramon, Ma'am Marivic. Sige, sa mga kapwa ko babae, padagos lang po kita maging partner kang sa indong agom, kang sa indong pamilya, asin kang sa indong komunidad, para lalo po kitang maging empowered sa satong mga community. Salamat po, Attorney Jan, sa pagkakataon, and God bless you po. More power po sa indo, sa imo, Ma'am Marivic, and of course, sa gabos sa mga kababaihan. Happy National Women's Month po sa Tuya Gabos. Salamat po. Salamat. Ang mga kababaihan. Salamat po. Mabuhay man po ang Abogado Juan program. Ini po si Abogado Juan. Mabuelta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-57
0917-445-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. Abogado Juan at your service. Legal advice. Mga kantabay, inabot na po kita ng oras. Pasalamatan ta po ang sa tuwing mga naging bisita mo niya na aldaw sa One in Action, sili man po sa One-on-One. Salamat man po sa Indo Gabos, sa Indo pong pagkantabay, daing sawang pagsuporta dito po sa programang Abogado Juan at your service. Lugod ba'y nanudan po kita sa tuya, asin sa tuya mga resource speakers, asin mga nagkaurulay ngunyan. Basta po baga sa tama sa nakita. Tama, ang sala. Ini po si Abogado Juan, Attorney John Bongat, sa programang Abogado Juan at your service. Liwanag ay hinahanap-hanap ng bayan. Kailangang magbuklod sa isang pangarap, hangaring guminhawa, makaahon umangat. Kailangan ng syudad ay taga-pagtanggol. Kagalingan ng kahimanwa, kayang itambol. Kasama sa bawat laban, ibabandila ang ating karapatan. Abogado ko yan.